Molo Abuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Ingaba nikulungele ukufunda isiXhosa bantwana? Namhlanje sifunda ngendlela yokubhaka ilofu yesonka. Uza kudinga igwele, amanzi afudumeleyo, iswekile, ityiwa, amafutha okupheka, umgubo wokuxova, beka yonke into esityeni, xuba uphinde uxove, ngoku songeza isithako sethu esikhethekileyo, itshokoleyithi. Ngoku sibeka ilofu yesonka kwi-oven. Kufanele silinde imizuzu engama-30. Isonka sakho silungile. Ngoku lithuba lakho. Uyakwazi ukuxelela omnye umntu okokuba yenziwa njani ilofu yesonka ngesiXhosa? Siyintoni isithako sakho esikhethekileyo? You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.